Salam waspada khususnya untuk negeri kita Nusantara tercinta ini dan umumnya untuk dunia. Alhamdulillah pada malam hari ini kita senantiasa masih diberi daya kekuatan oleh Allah yang Maha Kuasa, sehingga malam hari ini kita semua bisa melakukan tugas alam, yaitu melakukan cok bakal di Gunung Kelut bersama Pak D Togo. Ngoten ya Pak D? Ya. Sebelum ritual cok bakal dimulai, terlebih dahulu Pak D Togo akan memberikan wejangan-wejangannya. Sumangga Pak D, waktu dan tempat saya persilahkan Pak D. Aku ketebati rahayu. Rahayu. Salam waspada. Angsa kabeh makhluk ada kelam donya kono ya. Nggih. Sepatane iki ritual coba kali Gunung Kelut kono ya. Nggih, Pak D. Mau sadurunge tepok gunung kene. Papan pagoda sedelewati. Dukuhe jenenge Sugih Sugih Waras ya. Nggih Pak D. Karena apa jaman saiki akeh wong sugih ning ora waras ya. Akhire kemrangsang sakarepe udele dhewe. Sing lemu tambah lemu, sing kuru tambah kuru, nyekingring Pak D. Ngono ya. Nggih. Bakane kene tua ning Gunung Kelut kuwi kalau jenenge Kelut ada bahasa akeh kemelut nusantarane. Kudu diudari kemelut. Ngono ya. Sebagian ya. Nggih Pak D. Salam waspada untuk semua makhluk yang ada di alam semesta ini. Pada malam hari ini kita bersama Pak D Togo melakukan ritual cok bakal di Gunung Kelut. Lah tadi yang kita lewati tadi ada desa Pak D, desa yang paling tinggi sini Pak D, namanya Desa Sugih Waras Pak D. Nah, Desa Sugih Waras itu menggambarkan apa istilahnya itu kita kalau ada orang yang sugih itu seharusnya waras ya Pak D. Tapi pada saat-saat sekarang ini banyak orang-orang yang sugih, yang kaya tapi tidak waras Pak D. Alias banyak yang edan gitu ya Pak D. Nah, orang-orang yang kaya zaman sekarang itu seenaknya sendiri Pak D, yang mengakibatkan orang-orang yang gemuk akan semakin gemuk dan yang miskin itu akan semakin kurus kering gitu Pak D. Lah, kenapa kita kok melakukan cok bakal di Gunung Kelut? Karena di Nusantara ini banyak sekali terjadi kemelut Pak D. Maka kemelut-kemelut yang ada di Nusantara ini harus kita udari, kita uraikan Pak D. Melo salami salamas pada ngono ya. Dadi karena kemelut akeh. Mereka kemelut perekonomian, dadake keluarga berantakan. Dadake wong golek pangopo jiwa rekoso. Akhire akeh wong sing carane rekoso ngono ya. Nggih. Lah makanya memakainya tetap memakai salam waspada karena banyak kemelut di Nusantara ini. Di antaranya adalah kemelut perekonomian. Lah dengan adanya kemelut perekonomian ini terbanyak terjadi orang yang cekcok bertengkar Pak D, di keluarganya Pak D, yang mengakibatkan kemelut perekonomian mengakibatkan kesengsaraan juga Pak D. Milo saiki Nusantara kuwi ya yang diarani prejangan nasabah ya lumrah karena dagangane BRI ngono Pak D. Makanya kalau orang-orang Nusantara itu prejangannya bentuknya ya Pak D. Bentuknya bentuk nasabah itu ya wajar lumrah Pak D. Karena di Nusantara itu prejangannya nasabah, dagangannya ya BRI itu tadi Pak D. Kalau apa ora iso nepakake anggonane papan panggonane ngono ya. Nggih. Akune jare mlarat. Nyatane jak akeh sing doblesen, jak akeh sing cara narene. Isih do senang-senang. Nggih. Ngono ya. Nggih, Pak D. Karena orang-orang zaman sekarang itu tidak bisa menempatkan pada tempatnya Pak D. Lah pada umumnya mengaku orang miskin gitu ya Pak D.
tapi masih banyak sekali orang yang suka plesir, rekreasi ataupun plesiran gitu Pak De. Dadi tetembungane nek jae iki basa kalane ngakune yaroh ngono ya. Nggih. Kone para wali ngono ya. Nggih Pak De. Itu ngerti hakikate ya. Yaroh ngono ya. Nggih. Lah tapi kalau zaman sekarang ini banyak yang melakukan ziarah Pak De, ziarah para wali. Tapi banyak orang yang melakukan ziarah tapi tidak tahu maknanya ziarah Pak De. Dadi mlaku dalan para wali ning ora ngerti ngelmone wali. Isine mung sahabat sebut. Nggih. Jadi mereka itu adalah berjalan dengan berjalan dengan lakunya para wali, tapi tidak tahu lakunya para wali Pak De. Tapi isinya cuma sambat dan sebut gitu Pak De. Narekane yaro iso kusuk ketok iso seneng bahagia ngono ya. Nggih. Pantekan omah polone. Mumet to ya. Koplak Pak De. Koplak ngono ya. Lah pas ketika berziarah para wali itu kelihatannya kusuk dan bergembira Pak De, senang Pak De. Tapi giliran sampai di rumah polonya jadi koplak lagi Pak De. Tadi nek dijaluk iuran kialah do semangat. Jadi bakal golek utang, padahal ditagih tukang utang. Ora dibayar ngono ya. Nggih. Lah ketika sedang berziarah direwangi apa ya? Dibela-belain hutang Pak De. Tapi setelah pulang dari ziarah nanti ditagih yang motangin itu ya apa tidak punya Pak De. Makanya dhewe ya ra sing ngirit ning gudung ngono ya. Nggih. Makanya kita semua memilih ziarah yang ngirit. Ziarahnya cuma di gunung-gunung ya Pak De. Lah nek siramu prajangane kene-kene nek ziarah ning Wali Songo ayo arep jajan ayo kangelan ngono. Nggih Pak De. Lah kalau kita ini yang prejengannya kere-kere ini kalau nanti diajak Pak De Togo ziarah ke Wali Songo nanti kalau jajan ya susah ya Pak De. Makane ki nek Gunung Kelut ketemu si jenenge Sugih Waras. Nek wis sugih ya waras udah ya. Makanya kita ini ziarah ke Gunung Kelut itu ketemunya Sugih Waras. Lah nanti kalau kita itu sudah sugih, sudah kaya, tapi juga waras Pak De. Maksudnya warasnya karena Gusti Allah. Maksudnya waras di sini adalah warasnya dengan Gusti Allah atau dengan Allah yang Maha Kuasa Pak De. Kenapa akeh wong sugih sing lali ora waras, ora ngerti sing gawe sugih ki sapa. Akhire ora waras kuwi mau ngono ya. Nggih. Karena apa? Karena banyak orang yang kaya itu orang waras atau lupa dengan yang membuat kaya itu siapa. Jadi tidak waras gitu ya Pak De. Lah beda sejarah kalau iki mana kawanto narakane dhewe kene suci. Widodari sing paribasane ayune ora iso diukur. Disenengi siluman kebo karo sapi lah ngono. Oh nggih Pak De. Tidak beda dengan sejarah Gunung Kelut ini, ada bidadari yang namanya Kili Suci yang cantiknya itu tidak bisa diukur, yang disenangi oleh kebo dan sapi Pak De. Siluman ya Pak De. Raja kebo raja kebo dan raja sapi Pak De. Kaboko wanita tak ayu ngono ya. Nggih. Berarti ora waras. Mboten waras Pak De. Sing nyenengi apa sing senengi ngono ki kan ya. Sing mboten waras Pak De. Sing nyenengi napa Pak De? Nggih. Nek sing disenengi kan ayu Pak De. Berarti waras Pak De niku Pak De. Ngono ya. Nggih. Berarti sing ganteng-ganteng ora waras lho ya. Mboten waras Pak De. Lah, itu kan Dewi Kili Suci itu disenangi rajanya kebo dan rajanya sapi itu ya Pak De, siluman itu Pak De. Lah itu tadi Pak De Togo itu ya tidak waras ya Pak De. Tidak waras. Yang tidak waras siapa? Tadi bilang begitu Pak De Togo. Iya. Jawabnya siapa? Yang naksir Pak De, yang tidak waras Pak De. Wis sejarah ya. Sejarah beda kawanto ya. Kalau kaya ada sejarah Dewa Siwa sama barang ngono lah saiki gawe sejarah anyar palanggan keuripan Nusantara.
ben dikenang sepanjang masa enake ritual coba bakal jaluk keselamatan manunggal kelawan pangerane ngono ya. Nggih. Kalau Gunung Kelud itu sejarahnya bermacam-macam, ada juga sejarah Dewa Siwa di sini. Nah ini kita semua bersama Pak Detoko ingin membuka sejarah yang baru, sejarah Palenggahan Kahuripan Nusantara ya Pak De, yang akan melakukan cok bakal di Gunung Kelud ini, yang nanti bisa dikenang sepanjang masa Pak De. Dadi iki sejarah kawitan. Sejarah Dewa Toko, Dewa Moyo sakonco kanca ngono ya. Lah ini adalah sejarah kawitan, sejarahnya Dewa Togo dan Dewa Moyo dan teman-temannya gitu ya Pak De. Nek jengmaki tak mengkene kok Moyo sok ketemu kanca-kancane aku dewa lho ngono ya. Boten Pak De. Ya. Nah, ning aja kemaki. Pak De dibilangin Pak De Togo, Dewa Moyo sok ketemu teman-temannya aku dewa lho. Saya bilang mboten Pak De, ngoten Pak De. Dadi wejangane swagentah yo ben rungokne kono ra yo kono ngono ya. Nggih Pak De. Lah wejangan Pak De Togo ini orang genah apa ya? Enggak jelas enggak apa-apa. Mau dengarkan silakan, tidak mendengarkan juga tidak apa-apa ya Pak De. Intine iki wis dalam sabda nek Nusantara aku wis ora kanggo sifate prasase sing kuwasa. Sen angkara murka ya sirna laya lah ngono. Intinya Pak De Togo sudah menggelar sabda di Nusantara, sudah tidak memakai welas asihnya yang maha kuasa. Intinya yang dur angkara sirna laya ngoten ya Pak De. Apa meneh wong sing babakan dolanan sing jenenge NKRI harga mati basane sing wani-wani otak-atik apa meneh dodolan tanah Nusantara bakal binasa ngono ya. Nggih, Pak. Apalagi yang sering bermain-main NKRI harga mati dan ada juga yang sudah menjual tanah Nusantara itu nanti bakal binasa, Pak De. Lah beda akeh kedadian kok dene wingi Tegale Moyo didol wong barang ngono kae ngono ya. Nggih, Pak De. Tutuhake kadidol ngono ya. Nggih, Pak De. Senajan kon manggoni kabeh bumi pertiwi hake sing kuwasa sinajan ora ana layange ananging cekap bakal dayange manggone ning kono berarti sih tanah Nusantara kok malah dikekne kampung sebelah lah kok ngajar ngono ya. Nggih, Pak De. Nggih, lah itu seperti yang kemarin Tegalnya Moyo. Lah itu kok mau diusir, mau dijual sama kampung sebelah. Lah itu berarti ya yang mengusir dan yang menjual itu ya kurang ajar gitu ya Pak De. Lah, karena apa? Karena nenek moyangnya cikal bakalnya kan sudah ada di situ, masa mau diusir, mau dipindah, mau dijual ke kampung sebelah ya Pak De. Berarti yang mau ngusir, yang mau menjual itu ya kurang ajar Pak De. Pangan sesuk ngono Pak ya. Nggih, besok digaglak Pak De. Digaglak. Lah betul ya. Nggih Pak De. Sembarangan dodolan ngono ya. Kuwi bumi Nusantara, bumi sing kuwasa, cikal bakal Nusantara. Ora urusan babagan layan sertifikat lho ya. Nggih. Lah ini jangan sembarangan, ini bumi Nusantara, buminya Yang Maha Kuasa. Ini jangan sembarang jualan, tidak urusan masalah sertifikat gitu ya Pak De. Aku dulu yang nyejahteraake mulya sak keluarga. Aku malah dekake wong sebelah ngono ya. Nggih Pak De. Lah seharusnya itu mensejahterakan moyo sak keluarga. Tapi kok malah dikasihkan kepada tetangga sebelah Pak De. Kuwi dadi contoh ya. Nggih Pak De. Desane Moyo desa kerompongan kae ngono ya. Nggih. Lah itu cuma sebagai contoh desanya Moyo, desa kerompongan itu Pak De. Sing dikuasani Joshua ngono ya. Nggih. Yang mau dikuasai Joshua ya Pak De. Berarti Joshua kurang ajar Pak De. Ngono ya. Dadi Moyo wong Jawa. Joshua jebule wong Cina ngono ya. Nggih. Jadi Moyo itu orang Jawa,
Tapi Joshua itu orang Cina, Pak De. Masuk gaklak Joshua ngono ya. Wah, besok gaklak Joshua, Pak De. Nggih, Pak De. Untal Malang, Pak De. Untal Malang, Pak De. Ora urusan ya. Nggih. Masuk Joshua nang gowo mriyam para gowo bedil. Wis ora kentar ngono ya. Nggih. Ya, besok pokoknya gaglak, Pak De. Tidak berpikir nanti Joshua mau bawa meriam, bawa bedil, yang penting gaglak, Pak De. Sadurunge bedil kene dibalik bedile ngono ya. Nggih, Pak De. Sebelumnya membedil, menembak, nanti bedilnya dibalik, Pak De. Ki aku gawe kene ku watake wedi harus Joshua ngono kok. Nggih, Pak De. Rasa wedi ngono ya. Rasa wedi, Pak De. Nggih, Pak De. Nah, Pak De Togom buat seperti ini bukannya takut sama Joshua ya, Pak De? Oh, kita tidak takut, mau gaglak masa takut, Pak De? Pedangan itu rancut aja ben sementara aku ngono wae ngono Pak ya. Oh, nggih, Pak De, siapa De? Ya nek bener rasaan lah tenggo maksudnya. Ya nek bener tenggo, ya nek manfaat tenggo ngono Pak ya. Mboten nonton manfaate kok dinggo to, Pak De? Kepiye sing bener ngono Pak ya. Oh, nggih, Pak De. Nah, demikianlah wejangan dari Pak De Togo pada malam hari ini di Gunung Kelot. Lah ini nanti kalau wejangan-wejangan dari Pak De Togo ada benarnya silahkan dipakai. Dan kalau ada salahnya mohon diabaikan saja. Ngoten ya Pak. Ketutup aku pengen tetembangan di Jakat Pak ya. Oh, nggih. Joshua kon tembang. Oh, nggih. Lah ini sebelum ditutup Pak De Togo ingin tetembangan jagat yo. Gimana karmane karena urusan wong Jawa ngono ya. Nggih, lah ini nggih, ya ini karena itu urusannya dengan orang Jawa. Yo Kang Jos. Porodanya wonten nusa Jawa panjenengan wus pinasrahan kang murbang dumati dawuke watak angkara dan lebur ilang teka lumahing bumi sirna layatan kena sisa tumpes tape lemah Bali angget Jawa Bali asli kadya ing wingi uni nuli gesang
legawa suci tan wonten pamrihipun. Ya, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tetap ya. Demikianlah wejangan dari Pak De Togo dan tembang jagat ya Pak De. Ya. Yang sudah dilantunkan oleh Jos Gandos Pak De. Nah, nanti bisa disambung di lain waktu dan kesempatan. Cukup sekian dulu. Sagunging dumati rahayu. Rahayu. Ambil Pak De. Kuatir lur awake dhewe isih dipikir para leluhur ngerti mulih padha-padha ngawur tetep obah nganggo budi pekerti luhur zamane zaman bingung negarane dadi wong bingung para pemimpin wis golek untung rakyat wis padha lodang landung iki lagu kok pemimpin